Комсомольски районӗнчи Кӗтне Пасарсем ял ҫывӑхӗнче карьер чавасран пӑшӑрханаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ҫутҫанталӑк пурлӑхне кӑлармалли вырӑнсене унччен те йӗркеленӗ. Хальхинче хӑйӑр М12 федераци ҫулне тума кирлӗ. Ял ҫыннисем мӗншӗн хирӗҫ пулнине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйсенчен тӗпчесе пӗлчӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина каласа кӑтартать. Ялти ҫул хӑйӑр турттаракан пысӑк тиевлӗ машинсене пула ҫурӑлса пӗтнӗ. Ӑна каҫалсем юсанӑ. Анчах каллӗ-маллӗ хутлакан 30-40 тонна таякан техника ӑна каллех юрӑхсӑра кӑларӗ. Ял хушшипе пӗрмай машина ҫӳренӗрен пӗчӗк ачасене урама кӑларма хӑраҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫак резина карьерне уҫсассӑн пысӑк тоннӑллӑ камазсем ҫӳреме пуҫласассӑн пирӗн умрана кӗртсе каять. Ҫуртсем лараҫҫӗ пирӗн 10 метр та ҫук ҫулран. И ҫурт стенисем ҫинче мӗнсем, трещинӑсем пуҫланчӗҫ. Пирӗн кӑна, ман кӑна мар, ман ҫуртра кӑна мар, касра пурӑнакан ытти ҫынсен те. Асанкасси тата Хырхӗрри ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫакнашкал кансӗр лару-тӑрура чылай ҫул пурӑнаҫҫӗ. Кӗтне пасарта 20 ҫул каялла карьер чавма пуҫланӑ. Ҫавна пула ял ҫыннисем кӗтӳ те ирӗккӗн пӑхаймаҫҫӗ. Унта кайсан хӑруш. Унта йӑванса кайма та, тем тума та, унта вилме те пулать, тем тума та пулать. Унта, унта ӗнесем анса кайсан хӑвараймаҫҫӗ. И ӑна кунта маршрутпа ыйту, вот миҫе хут каларӑмӑр эпир ӑна, каланӑ кун пирки, рекультиваци тетпӗр. Ӑна ведь туман хальлӗхе. Туман ведь нимӗн те, да? Нимӗн те туман. А мӗншӗн туман? Ӑҫта надзор органӗсем? Пирӗн выльӑхсем ҫӳремелли вырӑн пӗтрӗ. Ҫынсем получается ҫав Йӗпреҫ районӗ енчен. Ку енчен ӗнтӗ ҫак халь кӑнтӑр енчен чава пуҫласан ку енчен те пирӗн пӗтет веҫех. Выльӑхсем ҫӳремелли вырӑн. Унтан шыв проблемипе вӑйлӑ сталкиваться турӑмӑр эпир. Ҫав карьер пулнӑ пирки шывсен, пуссенче шывсем типсе ларчӗҫ пирӗн. Малтан вунӑ кольцопаччӗ, халь 15-ӗнче те шыв ҫуккӑ. Карьер ял ҫывӑхӗнче пулни кунти халӑха самай нуша кӑтартать. Ҫуллахи кунсенче машинсем ҫӳренӗ чухне ҫуса тасатнӑ. Типӗтме ҫакнӑ кӗпе-йӗм ҫине часах тусан ларать. Ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ те ҫивӗчленсех пырать. Ялсенче пурӑнас тесе, выльӑх усрас тесе скважинӑсем чаврӑмӑр. Анчах та ял ҫынни валли вӑл питӗ пысӑк тӑкак, ҫӗршер пин, ҫӗр пин. Кунта кӑларакан хӑйӑр Мускав, Чулхула, Хусан ҫула тума кирлӗ. Пирӗн республикӑра вӑл 90 ҫухрӑм лаптӑк йышӑнать. Подряд организацийӗн ертӳҫин сӑмахӗпе вӑл Комсомольски тата Тӑвай районӗсем урлӑ иртет. Ҫак ҫула Кӗтне пасарти хӑйӑрпа сараҫҫӗ. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ майсем туса памалли пирки каларӗ. Кунтан аякра мар, Йӗпреҫ районӗнче тата тепӗр карьер пур. Анчах унтан хӑйӑр турттарас пулсан каллех ҫак ҫулпа ҫӳреме тивет. Урӑх май ҫук. Ҫавӑнпа вӑхӑтлӑх ҫул сарасси пирки калаҫрӗҫ. Юр ирӗлсен тарӑн шӑтӑка тӑпрапа тултарма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вероника Павлова, Виктор Степанов.